Махьмуд, оцу Исраилан зӀаьнаш газете дохуш долчу кехат чохь кӀезиг кехаташ ца хуьлу. Ӏуьйре аша, вай санна нах бай, адамаш бай дац, уьш Делан накъост вина. ТӀаккха цаьрга ког-ког кхетча а, цаьрга ва устаз олий, цаьрга кхойкхуш долу. Уьш базбина лелабо, шайн боцчу тӀегӀан тӀе а баьхна, бохуш, дохуш кехаташ ду. ТӀаккха цара шайн цӀе лачкъа а ца йо яздеш волчо. ТӀаккха ма-дарра дерг, мел шаьш деш долчу къамелехь кехатехь шаьш бакъ а хета царна. И санна болчу наха ала, хӀун дара хьан? ХӀун дара хьан цара? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Уьш тилла нах бу, тӀехбарш дуьйцуш бу. Ваххабиюнаш олу царах. Ӏабдул-Ваххаб Нажди боху, 200 шо гергга хьалха цхьана стага ша мазхӀаб доккху аьлла, Ӏарби махка вала а велла, цо тилийна нах бу уьш. Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. ألا, ладугӀучо ладогӀаш, إن أولياء الله, бакъволу и эвлаяаш. لا خوف عليهم, царна кхерам хир бац, ولا هم يحزنون, уьш гӀайгӀане хир болуш бац. Муьлш бу уьш? الذين آمنوا, шаьш иман диллина Делах тешаш берш бу уьш, وكانوا يتقون, шаьш Делах кхоьруш берш бу уьш. لهم البشرى, царна кхаъ бу, في الحياة الدنيا, дуьненан денолахь, وفي الآخرة, эхартахь, لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. Делан дешнаш хийцалур долуш дац, декъала хилар доккханиг и ду боху лекха воккха хилла волчу Дала. И эвлаяаш Дала бахка а бахкийтина дуьнен чу, верриг а веана волу пайхамар ша верг 124 эзар хилла, эвлаяаш тахана а, кхана а, лама а дуьне дӀадаллалц, дуьне мел лаьтта, хӀора денна а 124 эзар хир волуш. Зама таелла, бусалба дин таделлалц деза даьккхинчу хенахь кхин а сов хир болуш. Эвлаяаш болуш бу, цаьрга кхайкхам а кхайкхина, гӀо хилар шеко а яц, кху меттехь атта хилла Элах-молла. И Элах-молла Сибрех воьдуш дӀакхелхина велла, цунна чурт доьхча, Сойп-молле кехат а дайтина, Сойп-моллас цуьнан чурт тӀе язйинчу оцу байташ тӀехь ду. وبالأرواح قل ردوا الجماح، فهم لجم القلوب من الشرود، فلذ بهم ترى الحاجات تقضى وتحظى بالأيادي والسعود. Эвлаяийн синош адамийн дегнийн гаьллаш ю, вон лелаш долу дегнаш сецадо цара, говран бага юхка гаьлла, дирстан гаьллаш санна. Болх оцу эвлаяашна тӀе белахь, хьан Ӏаш кхочуш хила карор ду хьуна. Хьайна Дала, Делера декъала хилар хьайна догӀу дакъа цхьаъ оьцур ду ахь боху цо. Ӏабдул-Къадир Гилани ву, къуддиса сиррухул Ӏазиз, БагӀдадехь хилла иза. 491-чу шарахь веана и пайхамар Маккара Медина вахана. И гучувалале, 500 шо хьалха пайхамар стигала ваьккхинчу буьйсанна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик Сидратул-Мунтахьа кхаьчча, хӀинца ша а кхин хьаладала шен бакъо яц, уггар Далла герга даха некъ болуш дерг ша дара, хӀинца шен даза ву кхачадели, шега кхин а лакхахь Делан нур лаьрра дац аьлла, и сецча, Дала цига цхьа са дигна, оцу сино оцу белш тӀе ког биллина элча хьалаваьлла, и са мила дара, и мила вара, ма сакъердалаш ян и гича аьлча, и хьан тӀаьхьенах хир волу Ӏабдул-Къадир Гилани ву аьлла, Дала цуьнга аьлла, 491 шо хьалха. И ван а вале. Цуьнан са дигна цига. Дуьнен чу ваьлла зама, тӀаккха пайхамар цуьнга аьлла, къемат де даллалц боху болчу эвлаяийн ворта тӀехь хьан ког хир бу, тахана шайн хьан ворта биллина ког аьлла, элчано ала аьлла, оцу тайпана, оцу массо а эвлаяийн ворта тӀехь шен ког болуш, цо магийнарг эвлая дӀахӀоттор волуш, цо магийнарг хӀоттор волуш, оццул лакхара долуш долуш вайтина ву Ӏабдул-Къадир Гилани. Эвлаяаш бан а бу, хила а хилла, дийна болчу заманчу уьш муха бу хьуна аьлча, баттара схьадаккха тур санна, орцах кхайкхаш, баттара схьадаккха деза тур санна бу уьш, беллачул тӀаьхьа баттара даьккхина тур санна орцанна кийча бу, орцах бовла Дала ницкъ белла а бу, бан а бу, 124 эзар массо а заман чохь кхин оьшур боцуш хила а хилла, меттехь вайн ДегӀастанахь баккхий эвлаяаш, вайн ДегӀастанахь аьлла, уьш хестош нагахь наха жайнаш дина хиллехьара, церан хьуьнаш вукхернаш санна дуьйцуш хир дара. И церан хьуьнаш мел даккхий ду хьуна аьлча, дуьххьара и деша дӀавоьдучехь, шен нанас весет дина хилла цуьнга Ӏабдул-Къадир Гилани. Ша весет ду хьоьга, цкъа а цкъа аьшпаш ма ботталахь аьлла, 40 деши ду хьуна пхьаьрскӀел ша хьуна дӀатегна аьлла, 40 деши делла дӀавоьдуш, обаргаш дуьхьал болу, цхьана къепал а кхетта, БагӀдаде воьдучун и ерг къепал а дӀаяьккхина, нахера дерг даьхни а дӀадаьккхина, хӀара миска а, жима а хилла, 13 шо долуш бен хилла ца хилла, ХӀара Ӏад вуьтуш хилла, тӀаккха цхьа обарг тӀе а вахана: «ما معك يا مسكين, хьоьга хӀун еза, миска?» аьлла. «معي 40 دينار, 40 деши ду-кх соьга», аьлла цо. Нанас аьшпаш ма ботта аьлла, весет дина дерг. ТӀаккха дӀо хьаькамна тӀе вигна, схьавола аьлла шен баьччана тӀе. 70 обарг хилла уьш. «ما معك?» аьлла оцу обарго. «معي 40 دينار, 40 деши ду шуьга», аьлла. «أين, мичахь ду?» «تحت إبطي», сан пхьаьрскал ду. Схьадала охьадилла дагардина цо. «ما حملك على هذا الاعتراف؟» ХӀара хьуна хаьа, хӀунда хаийтира тхуна, оха хӀара схьадоккху, тхуна хуур ма дацара, оха хӀара ду аьлла цо. Шен нанас весет динера шега, аьшпаш ма ботталахь цкъа-цкъа аьлла, и ненан весет догӀун йиш ца хилла дира ша хӀара аьлла цо. ТӀаккха цо аьлча, мохь белира цуьнга, боху, таре санна, Ӏов аьлла, мохь баьлла, хьайн ненан весет ца догӀун, хьо хьайгахь кхин дан а доцу даьхни схьадаьккхина Ӏаш ву, Дала зуламаш ма леладе боху ша, Ӏеса ма хила боху ша, нах байина боху, хӀуманаш йохуш ша лелаш волу, оццул шо дара хьуна, схьакховдадела хьайн куьг, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Кхин Ӏеса ца хилла тоба де ша аьлла, кхуьнан куьг схьа а лаьцна, уггар хьалха тоба дина, обарг баьчча ву, тӀаккха вукху обаргаш аьлла, вукху 49-чу. كنتم قادتنا في قطع الطريق, тохара некъаш хедош, нах бойучу хенахь тхан баьчча вара хьо, وقد سبقنا بالتوبة, иза тоба дарех тохара хьалха велира хьо, نحن نتبعك, тхо а догӀуна хьуна тӀаьхьа дозур долуш аьлла, ма гӀарийтина. Цхьацца тӀе вогӀуш, схьадахьа куьг олуш тоба дар. Уггар хьалха оцу Ӏабдулкъадир Гиланис тоба дар, и 60 обарг ву. И аьшпаш ца болуш, и бакъдерг хила лер бахьана долуш, и массо а нехан къепил схьаелла, кхуьнан деши схьаделла, оцу массо а обаргаша кхуьнца тоба а дина. Царна тоба а дина, царна тӀе а вирзина волу стаг декъала хир ву, царна тӀе а ца воьрзуш, инкарло еш волчу стагана тоба даьа дац аьлла ду. Цхьаболу нах хаало, иштта шен устаз, бакъ веш, важа берш уьш цхьа, я эвлаяийн морехь ларахь, ца ларахь, уьш цхьа къобал ца беш белахь а, шениг бен дош ца хеташ берш. И нийса дуй? Дац, и нийса дац. Сирера деана жайна ду соь Элсан-Юьртара Хьаьжин, 91 шо хьалха Мусал-Казим бохуш волу пайхамар цӀийнах дукха лакхара стаг хьажахь Ӏаш, цуьнан редакци, цо зорба а тухуьйтина, Сирера кхушара схьадеана жайна ду Элсан-Юьртара Хьаьжин. Цо боху Хьаьжас: къонахчунна ша декъала хила велахь, вацахь, ша Делах, элчанах, шен устазах тесавелла ву, вац, шена хуур ду цунна боху. Нагахь санна кхин устазаш ца безаш, цаьрца инкарло йолуш, царна луьйш, кхин болу муридаш ца безаш, кхечахьа тоба дина нах ца безаш, цаьрца инкарло йолуш велахь, и Делах хаьдда, элчанах хаьдда, шен устазах хаьдда иза. Нагахь санна и Делах хӀоттавелла велахь, элчанах хӀоттавелла велахь, шен устазах хӀоттавелла велахь, берриг а эвлаяаш безаш хила веза, массо а эвлаяаш тоба дина болу муридаш безаш хила веза, цхьаьнца а инкарло йолуш хила ца веза боху. ТӀаккха, Махьмуд, вайна ма-хаъара, вай ДегӀастанахь дин хьан деъчхьана дуьйна эвлаяаш дукха хилла вай махкахь. Хилла. ТӀаккха вай совет Ӏедал хӀоьттичхьана, октябрьский мур тӀехӀоьттичхьана дуьйна, хӀора ву аьлла вайна иштта гӀараваьлла хууш эвлаяъ иштта хиллехь а, гуш эвлаяаш вайна гӀарабевлла эвлаяаш бац. ТӀаккха Ӏедало бакъо елча хуьлуш, ца елча ца хуьлуш буй эвлаяаш? Бац, вала, я Ӏедал цолх долуш, я Ӏедал херар болуш. Массо а хенахь болуш бу, 125 000, ас хьоьга ма баххара. ТӀаккха хала мур хилча, атта мур хилча, цкъа а цкъа дӀа а бойр боцуш болуш бу. ДегӀастанахь баккхий эвлаяаш, шайхаш хилан хилла, ас ма боху, церан хьуьнарш дуьйцуш, жайнаш деш нах вайн хиллехьара, церан хьуьнарш дийцина хир дара кхечийн санна. Сецнара Тажу-Хьаьжас боху: يا لفضل حازت بها أهل بر لم يشموا من ذلك العلماء، إنهم في موائد قدمت وهم في مجالس جلساء، يسمعون بربهم يبصرون يبطشون بقوة ما يشاء. Ма доккха хӀума ду-кх Дала оцу эвлаяашна дина дика. Ӏелам нахана хьожа а кхетар, царна муха ду ца хьо диканаш дина-кх цу эвлаяаша. Уьш Дала хӀоттийна чунехь охьаховшийна бажар долуш бу, элча юккъехь волчу мажлисехь гулбалар долуш бу, Делан ницкъаца хӀума хезаш бу, Делан ницкъаца хӀума гуш бу, Делан ницкъаца шена луучу метте катоха йиш йолуш бу. Эвлаяаш Ӏедал чӀагӀделлачу хенахь гучуьра дӀабовлий, къевлла бовлу, бан массо а хенахь болуш бу. Эвлаяаш хиларал совнаха цхьаберш бу, царна шайна а, шайн доьзалшна а буй ца хууш. Эвлаяийн синош церан охьаховшар а долуш берш бу цхьаберш. И Соип-Моллас и тӀай тиллинчу хенахь, Орган тӀай тиллинчу хенахь, иза мовлиде нах гулбелча, Бохтойла Сиддикъ хилла цига мача нисъеш. Сиддикъан дагадеана, делахь, шаьш буй ца хууш хир бу хӀара эвлаяаш, хӀара мачаш ма дукха ю. Оцу шаьш буй ца хуучу эвлаяъ нах хир барий те кхузахь, дагадеана цунна, марша дӀайолу тӀе а веана, лахьара Ӏабдул-Ӏазим, шайх ма хилла, маца олура и шайх ву. Оцу Ӏабдул-Ӏазим тӀе а веана, хӀокхо хьан, цхьаьнгге хӀума аьлла дац кхо, Сиддикъ оцу ахь буьйцу наха 40 стаг вара кхузахь аьлла цо. ШарӀ маьхкам хилла Гермчигахь, хӀетахь и со вечу хенахь хилла, иза и шарӀ маьхкам хилла, шарӀ суд хилла. Ӏедал тӀе ма де, 25 год кхаччалц шарӀ суд лелийна, Соип-молла коьртехь ву. Азан алф луш верг, яам луш верг Ӏела хилла, Бамкин-Раьжа Ӏела. ТӀаккха Ӏелас тарчий даира тхуна, нахана цо дуьйцу хезна суна, мацаш тхан дас. Юха цхьана дийнахь, ега цӀа вала аьлла хабар дайтина, докъур дечиг кхачийна боху аьлла, мацас аьлчи, цӀа ма гӀо, докъур дечиг карор ду аьлла. Оцу дийнахь шайн тоба дина болчу нахе цо 14 ворда дечигги, пхи ворда докъур даийтина бохура цу цхьана дийнахь Ӏелас тхуна. ХӀара керта тӀанкӀ аьлла юьзий бохура, цӀа ма гӀо, карор ду хьуна дечиг докъур. Со кхийтира цхьана стагана дуьхьал, цхьана жимачу стагана дуьхьал кхийтира со, 56 шарахь ГӀалитӀахь балхахь вара со Совмин кертахь. Цунна юххехь Россхозторгехь балхахь цхьа жима стаг хилира, тхош дуьхьал кхийтира, хӀума юучохь. Ткъа дуьхьал кхаьчча ца хенна стаг вара. ТӀаккха дика куц долуш стаг вара, кӀурула Ӏаржа корта а болуш, гӀеххьа дегӀ а волуш тӀаккха. Хьо мила ву аьлча, ша Хьусайн ву элира цо, Ойтарара, Ӏелин кӀант. Хьо мила ву? Со Атар Мадин кӀант ву элира. Аьлча цо элира, вайшинна ши да гергара хилла, шен нана шена хьан да вийцина, элира цо. Эвлаяъ стаг вара и Хьусайн. Нахана ша вуй хаийтур долуш вацара, цуьнан уггар хьалхара эвлаяъ стаг хилар билгало хӀун яра хьуна аьлча, цуьнан Делах кхоьруш хилар яра, шолгӀа билгало хӀун яра хьуна аьлча, и хьарамчух ларлуш хилар яра, кхозлагӀа билгало хӀун яра аьлча, нехан хьакъ цо дуур доцуш хилар яра, доьзалгӀа билгало хӀун яра хьуна аьлча, шена тӀаьхьахӀотта кечбелла болу нах бо бетташ, царна хьалха а ваьлла, тхьамда хилий ца гӀертар яра, кхозлагӀа билгало хӀун яра хьуна цуьнан аьлча, и хьекъал долуш волуш хилар дара, йолхалгӀа билгало хӀун яра хьуна аьлча, цуьнан къайле хууш хилар дара, цунна шен къайле хууш ву хаа хаийтира цо, суна ши сахьт хьалха дагадеана долу хӀума, цунна тӀе ма кхетта соьга схьа, элира цо. Меллаша муха элира хьуна цо аьлча, хьенех, вайшинна тӀе доккха хӀума ца хӀотта хьуна, холчу хӀоьттина алий, хӀаллакьхиларна тӀе ма гӀолахь, хьо суна дукха везаш стаг ву хьо, хӀаллакьхиларна тӀе ма гӀолахь, вайшинна холчу ца хӀоьттина хьуна, вайшинна дина хӀума а дац хьуна, хӀаллакьхиларна тӀе ван мегар дац хьуна, ши сахьт хьалха суна дагадеана хӀума схьа элира цо соьга. И массо а 10 билгало хила езаш ю оцу эвлаяъна тӀехь, оцу 10 а билгало шена тӀехь ян а йолуш, уггар коьртаниг шен гӀаравала ца гӀертарий, цхьана цхьанна хьалха. Йо, тӀаьххьара, вай тӀаьххьара хьо а ву цигахь, тезетахь цуьнан йоӀ елча, тезетахь Ӏаш, сан хьоьга хатта цхьа хӀума ма дара, элира иза тхош уллор Ӏаш. Ахьа хьайн дикалла цхьацца хӀуманаш дуьйцу суна, къайле ца хаьа суна, хьуна хӀун хатта лаьа ца хаьа суна, элира цо. Бакъду, шек ву со, хьо цхьа болх хьан воллуш хила мегаш ву хьо, элира цо. И хӀун дара аьлча, Дала цунна илхьам далар дара, и цунна ас, суна, ас хоьттург шена дага а тесна, тӀаккха элира цо, цига ваха мегар ду хьуна, элира цо, оцу важа хьайца балхахь болчу нахе, хьо санна хила бохуш, айхьа уьш хьийзор бац, уьш хьо санна хилалур бац хьуна. Уьш шаьш ма-барра бита а битина, хьо хьадийр вела ваха мегар ду хьуна, хьо санна хила бохуш, айхьа уьш хьийзор белахь ма гӀолахь цига, элира цо соьга. Иза дара цуьнан доккха хьекъал. И массо а билгало шена тӀехь ян а йолуш, эвлаяъ стаг вара иза, и тайпа нах хӀинца а вайна юкъахь баа бу, тӀаккха 200, 24 эзар ца гӀерташ йиш йоцуш, массо а заман чохь хир волуш ву. Уьш лакхара нах бу, шайна шайх теша а тешаш, шайх дог а тешина, шайга кхойкхуш волчунна орцах бовр болуш бу, шайх ца тешаш верг декъаза ваккхур волуш бу. Иза эвлаяийн ницкъаш боккхий бу, тӀаккха Илсхан-Юьртара Хьаьжас аьлла, цхьа пачхьалкх къедано аьлла цуьнга, хьан Ташун-Хьаьжин, хӀун ду шу шинна чин аьлчи, ша-м Ӏад Ӏийр ву хьуна, и Ташу-Хьаьжи Зунтикъам бохуш йолу Делан цӀарах чӀир эцна, хьан чин долуш ву хьуна аьлла цо. Зунтикъам бохург Делан чӀир эцар да ву бохург ду. ТӀаккха вукхунна хӀун бохуш, Ӏилман китан хӀума хир дац аьлла вукху Ӏелимтара. Хир дацара хьуна Ӏилма чохь дитчи ма аьлла Хьаьжас. Ӏилма чуьра дӀа а Ӏанийна, веда чуьра дӀа а Ӏанийна, кица санна, чархам жоьжахати кхуссур моьттуш ву ша аьлла. Лаьцна заман чохь цхьа хьаьрп хаа ца хууш и вала а велла. И Ӏилма дӀа а эцна. Цаьрца инкарло йолу стаг дуьненахь декъаза вер ву хьуна, эхартахь декъаза вер ву хьуна. Царна тӀетевжина волу стаг дуьненахь декъала хир ву хьуна, эхартахь декъала хир ву хьуна. Дала вай царах тешар, уьш безар лойла вайн. Амин.